O amüiba, ihrü khümje jübong akohrü kang Tsingrang. Nü amüinü chomangnü yanglilümnü, ihrü khütang to, müwacho, khümchorocho. Nü khyang tu anengse ko athichi, amüla jüre. Hallelujah, ihrü khümje jübong Jisu, atsa tu sü mühle tange, nünü ihrü chomangcho, nünü ihrü langnücho, nünü ihrü trocho khu amüiba uwa. Hi tashi, hiba chonu, asi nünü khikhe müwajüko. Nü nengsere, hallelujah, ihrü khümje jübong Jisu. Ninglangrü amüwanung la, ihrü künyang longpinü, hiba chonu, ayung, nü amüwanung michah akongu wünung, tsenung, nü senji hejisohnung. Uwa nünü ihrü trong rüku nünü langnang. O, amüiba uwa, nü jingte. Tase müze, amüko ngunung tsü lango tusü likhang la. Hütsüri, apüm nünü khyamüi bejüba. Khrista ningla, ako ngu, nohlüm mütsa kyo wünung. O, amüiba uwa, nü achomangnü ihrü nyüba müipi ko thing nünü trong ko rükung ta. Amichahba Tsingrang, ade. Nü Khrista-nü ihrü khyang hiba mongmong chonu akhudiba müpünyü müwajüchola. Nü chah yutsirü khütoi müta yo hiba amüsaba kula nü mübü nü yu nyichonung yaro amüiba uwa ihrü nyüba müipi nü yu khunü müwajüng nünü khothing trong rükungba. Sure tase chingcho dangkhidangnangre uwa nü lümcho roh-i tu thsaang. Amen. Müjangnü pümnung, nohlüm kherü apüm Tsingrangba-nü alaa müwajüng. Zita tinü tikeh ihnü yutsire ko longdire, kukhi apüm la, alirü mühle, ailümrü mühle, azikyaba, adiuba mühle, ta shungurü khütang bichi ihsa müsikyangnü tsuro yale ko longdire. Hütsü chah ke sürü shakashu asu khütang longphi tsurünang ihnü idea khüdu yonung yukheh yuchichoba. Bekhyah khüdula ahorü kukhi khüdu lang sanyarü dangkhidangnangnung tsichoele. Ako pastor ba tsü wüko yangdüp te tsü ku abüdongrünü ngupung khüdula khütang tsü shakashu tsinü yoko, akola hütsüla ihsanü tu tsirünang ayonung müko tange, passion fruits ko tsiba, passion fruits anzalashi akosi ihsanü tsire, hütsüba awa tsü lüpcho nengdang khütang müi atsai, ala tsü pressure nengdang atsai. Hütsüko shakashu la tsü anzalashi awa passion fruits yo awa tsüsü yokonü khütang tsü ngupung takonü thocho tüpchoile pastor ba khyang. Areko pastor ba tsünü shutsü tsuko adesü awa longwa zeba tsü tsude tsü kha khatham khüdi. Hitorü, hito ako yode ku abüdongba ashiba tsünü BP puzzle ako yochoele, BP puzzle. Hütsüko ngekako tu BP puzzle lo. Shakashu hinü müdhele ta akhatham hi tsü tuo ta lo hi anzalashi wae. Nü khode shakashu tsü tsuyochonang pressure tsü khüdunung. Ta khode anzalashi wa tsü tsunang pressure tsü down thsanung. Hütsüko BP puzzle, puzzle pakala tapraba adela BP khyang tsü. Hita yukheh khüdu ihnü yuchi lile. Hütsüko shakashu khütoi nü longphi tsuro pressure kerüti puzzle thsanung thsanü olda bolda nguchijang tu müthsanung hütsü mongmong nenglanü. Ihsa apümnü mongmong künyangtanü ako ngu mongro yale jümürü nyümong tharo tashi. Abüdongba Tsingrangba mümüdhe arühnü lijaba Tsingrang du mübüko tange arühnü yuje cho mümonü dangkhidangnangnü amüwanung chingnü mongba mongmong arangcheh khüdu ihsa Sangtamrü hiba town la liba pongyong pongyong khütang langeta jümü bekhyah tuturü shajacho ako nyichicho jidako hütsüri apüm ngusohnü nohlüm mütsa kyo rocho yusi yuchide khütang künyangre. Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa khyang yoba jüba hi hütsü chah yutsinü lijaba sinyati mübünungba mah ta jümü lili ya lümkehnung tsü khütang atsata. Bekhyah khüdula foreign rü khüdunü ihsa Naga limih yang roba Tsingyu, Nagarünü tsingyuba tsü khütang tsü Nagaba tsünü tsarü tsingyu khu, akola foreign ba tsünü. Nünü tsingyuba tsü, atsingyuba te tsü tsarü tsingyu ko, tsarü ko. Khanglang nührü jümü liliya, ako jümü khi tsang ho. Ihnü nyi thingnung ako yode pastor ba tsünü, ihnü jümü khi la mümüdhe ako yocho. Hütsütade foreign banü, khang nü tu mümüdhe. Nünü khütang tsü tsingyuba tsüla, ihrü USA rü America rünü, missionary tinü, roko, ihrünü tsingyuchoba, nyichochoba du, nünü tsingyurübai, tange yujeba tsüla, nührü jümü khi tsü, nünü tsübai, ako abi khyang mülang jüchoeba yukheh khüdu hütsüsü yuchi lile. Hütsüeko ihsa, jümü bekhyah thali khimüla thingnungba mah, tange jümü yukheh, mungmung yukheh, ako lüpcho shaja shayang müdhe liba tsü, ihsa apüm nengdang hütsü atsau, alaa tsü asi surorüti, NPSC exam, mahkhanglang competitive exam baba la, atsingdhingba baba adela, indigenous, mahkhanglang cultural la abinü, adrong tsingdhingre, yongkhi aning, mükya aning, mahkhang lüpcho, lurü aning tsingdhingre, mümüdhe, ako yoba tsü, nü khitba khiba, limih lümlong, hütsütoi foreign degree michi khiba, ihsa Sangtamrü liliya mümüdheba hütsüla fail thsakhangla, amüko ngukhanglang phamüling thsachonü, akhirü zarütinü, alaa müsi jücho tsü, tsale, ako Tsingrangba yucha, müjekehde ihsanü hütsü changdare. Chenge, Tsingrangba yu khüdu, changdanung throchehba azengtacho, Peter-nü thrachoba, akhudiba Peter akhi 3 arüh 9 tsü throcheh lile. Hütsüeko, ihnü ihsa apüm nengla khinunge, nünü hita du nyiyang. First Peter chapter 3, verse 9. Tsingrangba yunü hita yo lile. Amütsa müli amütsa ko chokehchola müli chokehcholanü ta müli. Hütsü müli müwajüng tunüo nührü amüwa ngunung khyanglangnü nührü tsicho. Hütsü müli müwajüng tunüo nührü amüwa ngunung khyanglangnü nührü tsicho. Tsingrangba yu arangcheh yuchirü alaa müwajüng. Ihnü hiba yu changdawüde Bible anyüh asang adesü khinunge ako hütsülanü ihsa apümnü anyichoba khürü khyünung. Hiba yu hi lede yuchi liba ta ihnü chenge lüpcho pastor-nü hiba tsingtsang la yaba, phulu la yaba changdade. Mahkhang anürünü, mahkhang ihsanü lede nünü thsaba yu khüdu, Tsingrangba-nü nü müwajüng, God bless you. Khi thsanung, God bless you. Yu khüdu chonung, Tsingrangba-nü nü müwajüng. Lango khüdu jünung, Tsingrangba-nü müwajüng. Tsingrangba-nü müwajüng, ako yoba hi ihsanü lede nünü thsanü choba khüdu, ko ihnü ade dashi lümthingde hiba lithro la roba God bless you ba yunü hila ihnü cho mülümcheh. Hütsüeko chenge Tsingrangba-nü nü müwajüng, God bless you. Ako hiba yunü akhudiba Peter 3:9 hilanü ihnü throchehchoe ako God bless you ba hi changdanyüre. Ihsa apümnü nyichehba yorü, münyichehba chorünang mümüdhe tange yutse atsa khüdu Tsingrangba-nü müwajüng, Tsingrangba-nü trong, bachi yobajüng ako choba. Hi ih pastor khüdunü nünü khi khütang tsü thsaku, khütang tsü nohlüm khyüku, Tsingrangba-nü nohlüm khyürü apüm müwajüng ako ihnü chokehjüko. Hütsüeko ihnü chokehjüba khanglang, ipu tsünü, ipunü chochoroh-i, nü tsü müwajüro mümüwajüro, khang ihnü pastor khüdunü Tsingrangba-nü müwajüng ako nünü lango jüba khanglang yoba tsü nünüsü hütsüba tsü amüwae pü khyüchoro mükhyüchoro. Ihsa apümnü aparü lasih king la ade achodaba khüdu. Lede yore tsaurü müwajüngba tsü, thank you, God bless you ba tsü lede yore ako lümnung, tange hi yu arangcheh amüling. Hütsüeko ihsanü chi amüwanung ngunung nengdang tu dangkhidangnang amüwanung chingba hütsü du mah ko hila. Ihsa tsataba tsü kuchi. Ihsa tsataba tsü lüpcho alih te khing linung nengdang tsatare ta ihsanü God bless you. Tsingrangba-nü nü müwajüngba tsü tsijacho mahrü tsü-o. Mahkhang tunang thsacho mahrü tsü-o ba yingya khüdi lümre. Tange khode ihsanü hiba müwajüngba tsü chi müwajüng ako yoba tu tsü mah. Tange hila ihsanü thing müthehchakhanglang nü tsaying te khing liba hi tsü amüwanung. Hütsüeko choyo yula health is wealth ako yoba, tsaying liba tsü kuchi ko yoba tsü alimih la chengyang mii kulang. Langnürü khürü ronü mütonü hi nengdang thapta pümko. Tesü chonge ih aikya afü müde khing hütsüeko amübü mürochehre. Hita hita nü ko hütsü nengdang chotanung rode. Tsaying liba tsü kuchire, tsaying liba tsü. Ya hita khode atsa arüh ihsa chah karonungnang, nüpunü tikehba linung tsü kuchi sü mümükya, chi sü mümükya, alih sü mümükya, tsuturü sü mümükya, shangrü müyangrü sü mümükya, tusü mümükya, ating kang bebü ih hi tsanung mütsanung, kyangnung mükyangnung hütsü du. Nü sünü tikehko, nü dunü müdhe lile, atsa arüh, adidi karorüti. Hütsüeko, kuchi müwajüba hi nengdang du müwajüng ko yorüba mah ta, nü health afü tsa liba hütsüsü amüwanung. Nünü nguchi atsa nguchiba. Nü khehchi khütang tsa nguchichehba hütsüsü amüwanung e. Parünü la hütsü münguchicheh mah to. Nünü kyalaba, mahkhang nü kheh nguchi, mistri nguchi, parünü la münguchicheh, nünü khütang tsa athingtang aririkeh nguchichehrü hütsüsü khütang Tsingrangba chahnü amüwanung. Jünangrü tsisiba, mahkhang jünangrü lingba, hisü, kheh, ihsanü, ama, mahkhang la anyümüli, hitari sü tazare, hütsüsü yuje due. Jünangrü yode, mamo, mahkhang lang müsachehnü yokyabai, hütsüsü yuje due. Tange hila, khode ayangchichehrünü, yangchiwüchonü, ite khürünü yochoba, hita ihnü yuchi lile. Yangla thsange müjü shunung, mü shunung hi tsü khürünü du shure. Khürünü shucho la mücharo choeta, tunang eta, tunang eta, tangke tanglaba. Ta khürü kheh la khütang arühnü shuba, arühnü lingba tsü khütang tsarübai. Ako hütsüba tsü medical science nü research tinü yangchiwüde ihsa kheh chah kehlele amüwa. Lango khüdu jünangrü lingnungba, jünangrü shunungba hi, hila kehchonglele atikehlanü hütsü. Ako arühnü Tsingrangba nengdang chi mühle ta, nye khüdu chah hitari jünangrü lingkyaba, mahkhang shukyaba, lüpcho amüwanung tsü, hiba akap la tulanang kehchongle ko arühnü tsisiba, arühnü nguchiba tsü hütsü khütang tsü amüle chisi mahkhang khütang tsare, ako medical science ko research tinü rangchehchoba ite khütang tsitsa yo lile, ihrü yangla sü müchide, khürü khütang kya palüm nyesü, arüh du tsichinü mü shusohchoba ihnü yuchi lile. Hila sü ihnü thingrochoba ihrü compound la ihsa atsinguto. Libisela, abükyünü, abükyü tpütsü yo-i khanglang aikya tue, ako hiroh-i müyala la kitsü tingre. Khodesü hütsüla mall yocho münguthing. Tange abükyünü, abükyü kumakang, ako abükyü latpü aikya hütsüla, ihsa analang bichiba, linglisü lingrübai, siturübai. Sweet corn hiro lingrübai, hitoto du nora. Tange, titiba hütsüla tsü sichehrübai, khütang tsünü, nütsenü nguchoba. Abükyünü tu lingyorünang apüm tsü tsarübai. Ihnü tülasü hütsü kyonü lingthingko ta hütsü kyonü la müsicheh. Mall müyo ali akong e ta tu lingrangrünang lingrangcho apüm ilangte ko ihnü apüm ngure. Ako hütsüba tsü changda tsure. Colony la lirü, compound la lirünü hütsü khütang tsü müdhe lile. Yonyüba tsü, limih shutsa yangchichehrünü yoba akheh la amüwa kehreba. Mahkhanglang lüpcho tsareba tsü ho yuje. Ako hütsülanüsü ihnü proof, ihnü ngu lile. Hütsüeko hütsüsü Tsingrangba chahnü amüwanung, sürü kyala, sürü nguchingoyang, sürü tsisichola azanü mütsuba tsü chürorünang hütsü amüwanung, khürü tsisichola tusü mütsa jürübai, khürü kanglungrü kangchola tusü mütsarübai, atsiba la yochoroh-i, revival hitoi rachide, kukhi adrongnü atsinguba, ihrü shaka kangnge mükangcheh, hanange mütsa mümüwajüchong, hütsüeko tu thsame tu thsachonünang müsacheh dangkhidangnang jang, ako yongba tsü adrongnü yore. Tange nüla shaka kang khüsha atsauba, hana kang hütsüsü atsauba, hütsüsü Tsingrangba chahnü amüwanung. Nü shitse shiyang hitoi shang rachirübai, müba müding rachirübai, nyümong khüdu dusü accident müshirürübai. Hütsüsü Tsingrangba chahnü amüwanung. Khürüla shitsenung mii mütsa khütang changnangrübai. Khürüla shitsürüte tsürü phamüling tikeh asü mütorübai. Ta nüla hütsü apüm lanü khümcho yoba jüba tsü hütsü akünyangnung eko. Akang la, kukhi la, ako ngu amüwanung khi amüwanung du ngurübai, akang kukhi künyang lirübai, hütsüsü Tsingrangba chahnü amüwanung. Hütsüeko hiri amüwanungti tsü müchong khüdi kuthsi müwajücho dunü mah ta Tsingrangba-nü nü müwajüng ako aparünü nü khyang tu mahrü roh-i chokehjüba, mahkhang chozijüba, hütsü Sangtam yula aikya ade dashi ihnü I khyang mülichijüng khürünü chokehjüba, chozijüba, hütsü khürüla aya aikya pa linung e, tange nünü nyicheh khyang. Amüwa chokehjüchoba, amüwa. Adüzitü kukhürülang dangkhidangnang tsicho tsü wüku, ako hütsüla memsap-nü ite, aya, atsinguba. Nührü kukhirü tsü kutsüp yobajüng, nührü kukhirü tsü kyangjüng ko ihnü chokehjüre. Nü, apa ite ya khütang ya tingtingnü, ako ta longyüpnung longkyangnung tsü, ako ite yorübai. I hütsüba akünyang tsünü, ade dashi ikoba tsü ihnü lümyaleko, abükyünü yoba tsü, ako hütsüba amüwanung la, turoh-i thsange khüta khüta kyangnung e. Müsi mülarüba. Hütsüeko hila, ihsanü asu Reverend Lanu Longchar nengdang lede ihnü yore, ta adrongbi aro rachichonü. Abinü choba yu tsü adela choyo yu khüdu roh-i kangko, amüwanung khütang ngure, apu sobeko, tange abinü yoba tsü. Ihsanü lede amüwanung du chingre, ta mülichinung la müchingre. Abinü revival khüdula yoba tsü. Tsingrangba yu arangcheh choko, pulpit lanü jürode. Yudsirüti adrongnü, aya, atsinguba, abi te. Amüwanung nguko, amüwanung nguko ko salam thsarü mahla, I akang la amülichi nguko, mahkhang I akang la mülichi dikehnungba ihnü nyingchokoba tsüla yonü khüdubi dusü salam müthsa tinge. Ako asu Reverend Lanu Longchar-nü yochoba ade dashi lümkehre. Hütsüeko ihsanü dangkhidangnangde, Abüdongba Jisu Khrista te, ihrü kukhi müwajüng, ihrü lithro müwajüng, I akang müwajüng, ihrü tsutu müwajüng, ako yoba hite nüla, Abüdongba te, I khunü aparü akang müwajünung tsü, I khyang sü tase jüng. Aparü müwajünung tsü I akang mülichijüng. I akang tsü aparü nengdang amüwanung pochehba, amüwanung kinadong thsasong. Aparü nengdang. Tunüo nü belanü müwajüngba tsü chokehjünungba aparü khyang. Hütsüeko ihsa nyüba müipi, ihrü kukhi, ihsa kukhi, ijü thela nyü ihrü tsurü hütsü tenüla, nünü aparü troba tsü amüwawe ko Tsingrangba yula khütang tsitsa yo lile. Bible la amüwanung nguba, du tsü mah ta amüwa jüba, ihsa parü amüwa nguba du tsü mah ta ihsa parünü amüwa jüba. Lipo khüdu, lipo khüdu yangkhi mülanung, 27 la hita yonü lile, 27. Hütsüta Tsingrangba-nü apu kyochola nyitsarü thicho abinü arüh khingkurü ko adhrerü thicho ko Tsingrangba-nü arüh müwajü yocho. Hinü 28. Ko Tsingrangba-nü arüh müwajü yocho sucheng ko limih sojing ko hütsü raseng. Tsingrangba-nü arüh müwajü, ako lipo khüdu mükyüpü keh la tsü khütang tsitsa yo lile. Abüdongba Tsingrangba-nü ih müwajüng ako müyo ta Tsingrangba-nü yocho müwajüng limih la liba nyitsarüti hiri sojing suche müwajüng nü ako tsi müjü, ali müjü, tange yunü Tsingrangba-nü chokehjücho. Hütsünü ihsa amüwa ngu chünye tashi ako ngu royale. Abüdongba Tsingrangba rü amüwanung la ihsa nyüba müipi künyang longpi. Abüdongba Tsingrangba apu tsü tsünü ninglangnü ihnü müwajüre ako chonungba tsü hi Abüdongba nyümchorüba mah ta khürü khürü dunü yuchinung mah la Tsingrangba rü yuva tsü adrongnü müyuchire. Hütsüeko Tsingrangba-nü nührü müwajüng ako müyuchire tsü nyitsarü, nyitsarürü yotanung shulüm Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa khyang tase chonü lile. Hütsünü, nühnü aparü khüdu khyang müwajünü chokehjüba, hütsü tsünü arüh künyang lire, hütsünü arüh amüwa ngure, hütsünü lipo 12 arüh 3 la Abraham te Abüdongba Tsingrangba-nü yocho, nü khu aparü adrong müwajünung ako yo lile, lipo 12:3 la tsü. Abraham, nü khunü aparü adrong müwajünung ko nü khu yucho adrong müwajünung. Abraham nü müwajüre, Abraham nü ko müyo ta Abraham khunü nyitsarü adrong, yucho adrong müwajünung. Chünye nü tsü Abraham shümtsurü. Hütsüeko Abraham shümtsurünü aparü te müwajünü chokehjünungba tsü Abüdongba-nü ihsa khyang hiba tase tsü cho lirü thsachonü ihsa nyüba müipi kuthsi khunü ihnü nü mürükuchehnung. Lango lümlong khunü mürükuchehnung ta I yuva khüdunü ihnü nüte nü müwajüng ako yoba tsü hütsü yu amülai. Nühnü yuva khüdunü ite nü müwajüng ko yoba tsü I akang minü jingnü shalangtsi apüm la zarangnü ihnü khyüchonung atsata atsalang tunüo hütsü amüwajüba yu. Ko Abüdongba Tsingrangba yunü khütang tsitsa yo lile. Hütsüeko, I ihrü müwajüng ako yoba tu tsü mah, ta ihrü khu aparü, ihrü khu aparü müwajüsohng, ihrü khu ihsa khu aparü yucho, ihsa lithro khu aparü lithro, ihsa kukhi khu kurümrü müwajüng ako yoba amüwanung tsü tirale. Tunüo hütsüba amüwanung khyanglangnü, aparü müwajünung khyanglangnü, Abüdongba Tsingrangba-nü Abraham müwajücho. Abraham tsü dekhing yoba jüba tsü aparü müwajünung khyanglang. Joseph abi foreign limih Egypt lang züduko hütsüla abi zichehchoe. Yukheh apüm ihsanü müdhe lile. Ta Joseph foreign limih la züduba sinyati müpüre arüh tsü Egyptrü tsü. Sinyati müpüre yola Joseph züduko licho khyanglangnü Joseph Abüdongba Tsingrangba mübü Joseph-nü Abüdongba Tsingrangba tsü ih khümchehjübae, ako abinü ih nükehchehchoe, abinü ih adirü kangsohchoe pü Joseph-nü Abüdongba Tsingrangba yocho nyinü abi chah mübü aparü yola linge, abinü mübüba Tsingrang tsü müthsanyang, ako sinyati mübüba lang abi mükhi mülacho khunü, sinyati müpüre yucho country Egyptrü apüm müwajücho. Arüh sinyati müpüre ta khütoi arüh müwajücho, khüta arüh müwajücho. Abüdongba Tsingrangba-nü Joseph müthehchehba Joseph khunü müwajücho. Nü khunü aparü müwajünungba, nü khunü aparü tikehjünungba, nü khunü aparü nengdang hütsütae ko, aya, arüh kulae hita lile ko. Hütsü, ai, ihnü arüh kula hita nguchonung, hütsü thsale ko. Ihnü hita thsachonung. Ila yu dunü yorübae, tange nü troba tsünü, aparünü rokonü nü kula shaka tsü lirübae. Aparünü rokonü nü kula hana tsü lirübae. Koro tsü lijürübae. Hütsüeko nünü chojüba, nünü yojüba tsünü, God bless you. Yu tsü müla. Tsingrangba-nü nü müwajüng ako yoba amüwanung tsü tirü lire. Hütsüeko nü nguchi tsü hita du mah, nü tsü lisohba tsü tsangnangrü. Tosohnung shulüm, nü tsü tachi müwajürü baire. Ihnü chünye, chonu asang müyakala. May tinü dikehba, chünye dashi May, June, July, August, adila September. Chünye nyümong asangu mütakehko, chonu asang müyakala. Aya. Dimapur la lirü, Sangtamrü, ako müdheda lirü. Abüdongba khyang nengse jüba tsü, arüh tsü yoba jüba, arüh müwajüba tsünü, ihrü kukhi hi dashi müwajürü mah-o. Ako chünye dashi, nührü kukhi amüwanung la, ihrü kukhi, ije thela nyü, ako ngu tsiyaleko. Hiba Bible khiba, lümthingde, Dimapur la liba Sangtamrü, alih te khingrü, azauba lanü dikehba, hiri kukhi, arüh müwajü, arüh tsü te khing yoba jüba tsü, ihrü kukhi, alongdi müliba la, lide, tosohnung shulüm Abüdongba, nünü müdhechako. Nü tsü te khing liba tsü, aparü müwajünung khyanglang ko yoba tsü, ihnü hütsüla chakehrebai. Iya kangla ihrü kukhi la dikehchoba. Ihnü nü müwajüre kuthsi jünung müleko. Koro jünung müleko. Tange Abüdongba nengla ihnü chünye nü müwajüng. Hiba mongmong chonu khu Sangtamrü Dimapur la liba. Hiba yu yuchirü apüm müwajüng. Hi Abüdongba Tsingrangba-nü Abraham te yucho adrong müwajünung shulüm ihnü Abraham tsishechoko yoba amüwanung chokehjürünung. Amüi sanü tsüti. Thali jünung tusü mühle. Abüdongba-nü nü müwajüngnü. Abüdongba-nü nü kutsüp yoba jüngnü. Nü tsü te khing, tsangnang müko müro müliba tsünü. Nü kurümrü tsangnang müko müro liba tsü tosohnung shulüm. Nü kuthsi la zikehsohba tsünü. Nü amüwanung zikehsohba tsünü. Ilüm tsangtsi mütsu müyong ko lirüti. Arüh tosohnung shulüm. Nü müwajüreko. Nü tsü te khing yoba jüreko. Nü müi kulang müwüsohreko. Hütsünü nü kukhi la tsü lirüba, te khing lirüba. Amüi jünirüti, Abüdongba-nü nü müwajüng kutsüp yoba jüngba. Ihsanü aparü nengdang khyajünung tsü khütang ade khing ako hütsü amüwanung. Hütsü chah la ke Abüdongba-nü müwajüba, limih kuthsi koro amüwanung langbaba, khinge mükhikhang chah la kenü, amünü amüwanung khütang lilere. Hiba amünü amüwanung tsü, sürü amünü la jiyekehro, nü amünü la jiyekehre tsü nü khunü, khanglang sheli lirüti, nororü mürüto, nü khunü, khüta mütsa lirü, tsangnang lirü, kyangjürü mürüto. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü khyang cho liba, hütsüba amüwanung la, nü Abüdongba Jisu Khrista-nü nü khyang hütsüba amünü jiye jücho mürüto. Abüdongba Jisu Khrista-nü jüba amünü jiye biba. Yutsi la ala tingting, Abüdongba jingte, nü amünyi liba, colony la liba, kurümrü khanglang she liba liba tsü, nü hütsü norosohnung shulüm, Abüdongba-nü nü akang bichire, Abüdongba-nü nü müwajüre. Hiba Paulu lanü, Abüdongba Jisu Khrista nengla, Abüdongba-nü nü müwajüngnü, ako yoba amii tsü amülai ko, Tsingrangba yu tsünü, khütang tsitsa yore. Amüi sanü tsüti, hapta anyüh khutsiko. Nyükhi anyüh khutsiko. Nyümong khüdu phone rocho iyang. Ihnü khyüchoko akola ite atsinguba I yang aning yoko kiphilang ne ako bekhyah apüm la nünü choba yu I yang la püm nge nyiyare. Hitanü, ihnü la mümüdhe tange hütsüba atbarü khüdunü yoba tsü. November 29 kang 2020, 29 November 2020 nyümong. Nünü yucho yade. I hütsü nyinü yako. I füla mükyangchehba licho atsa khüdu. Khüta mütsa lümbanü akang ayung longri. Hi konü I sünung e amba longri lichoba. 29 November 2020 nyümong, nünü yuchode, hütsütade I dangkhidangnangnü, Abüdongba akyang yola ihsa zeh songba. I dangkhidangnang I thsala nyümkehba licho, I akyangba chünye dashi hütsülanü nguba, atsa du mühle, hütsüeko, nührü lithro, nü khangthu liba YouTube, ko yoba tsü, müdhe du müdhenü, ihrü amüwanung khütang ngule ko, nyükhi anyüh khutsile ite yochoba, ihnü ade lümcheh rore. 29 November 2020 tsü tu nyümong thsachoba ihnü hütsütade calendar ahi thingwüde Sunday thsako, mübünyü thsako, ako yuje hütsü nyümong Abüdongba Jisu Khrista-nü abükyücha thsabacho, ako chünye dashi yuzi yo lile akyangba nguko. Tu mülümko nünü nyü khüdude, Tsingrangba-nü nü müwajüng, ako yoba tsünü. Nü la mülang roh-i khuzi beba liko khali, müwajo beba lirere. November 29 nyümong ihnü ihsa amübükuh hila lockdown bekhyah thsanung kohle, Tsingrangba yucho ida müthehchako, tu mülüm khuzi beko. Tange akyangba hütsütade nguchoba müi kulang müwü, müi tusü mütsu ade dashi akyangba nguko, atsinguba künyangre adesü, longphi du yingyale, nü teshe linüba ite yochoba ihnü yuzi jüre. Abüdongba Tsingrangba, belanü chonung mükonge, nü khyang hiba müwajünung chah, nü khyang tase cho lile. Hütsüeko nünü aparü tronungba, nü müwajüng, nü kyangjüng, ako Tsingrangba nenglanü yuzi thsasoh nyüre. Khode ihsanü adikehlang khichoroh-i, akhudiba Peter la thing müthehchürünang, chokehchola müli, yapatanung müli, amüwajo khing müwajüngre, ako yonü lile. Ihsanü achangka tsü khithingcho akhi tharo tsü ihsanü hi khinü iyu hilanü changka ronung. Numbers chapter 6, verses 22 through 26. Khithingcho akhi tharo arüh 22 lanü hita khire. Abüdongba Tsingrangba-nü Aron ko atsurüti Israelrü müwajüde yu hita yo lile. Abüdongba-nü nü müwajüng ko khaküm. Abüdongba-nü nü müing ko chomang. Abüdongba-nü nü phikhüm ko atbachi jüsohng. Hi Abüdongba Tsingrangba-nü Mosa te Aron ko atsurütinü Israelrü müwajüde yu hiri bichidu biching ako yo lile nyitsarü te. Mosa, Aron ko arüh tsuturü te hita yongnü. Nünü, nührü tsuturü athrochehcho Aron, athrochehcho honge, hütsüeko, nünü, nührünü, müyurüti müwajüde, yu hiri chongnü, ako yochoba, ihsanü lede, bebürü yu, hila khütang tsitsa ade yuchiko. Nü müwajüng, nü phikhüm, nü müiyobajüng, ako yu atsa atsa adrong Bible-nü müla lichoba, nünü nguchinung thsadale, nünü tronung thsadale, ako hiba amüwanung lanü Abüdongba jingte yuje la ako ngu nohlüm mütsa khyünung. Satirü lide, apüm thümba khanglang, abelang chüroba, yasohba, pastor-nü, ordained minister-nü, kuthsi thirü müwajünü salüm thsaba khanglang, chadunü rungnüm liba tsuyongnung tsü tsung he, epü mülajüre. Ako, ihsa apümnü wü satirü te nü müwajüngnü. God bless you. God bless you ko, nünü salüm thsaba tsünü, salüm thsaba hisü, ihnü adrongbi thsatsüde, apa bekhyah sü yoko, adesü thali ihnü chünyangsü bekhyah tsinge ihnü yonyüre. Salüm thsaba hisü, lang anyüh asang eko. Khürü te salüm thsade, nü hütsü dikeh likhang mükünyang de thsa, khürü te salüm thsade la, anengdangnungba, amüyongza mii müchanyüse. Hita salüm thsare ko, khürü te salüm thsade. Ya hita due, khidu, khangnü. Ya khidu, kümüteo, ritsalare langlang, hila tunang thsa lichoba, hütsü mütsi sonye choroh-i, ya khidu. Salüm thsare. Tange yujeba la siking yonglangnü, amüinü, salüm thsaba tsü müreba, nünü salüm thsade mii, akhehnü, yak müre konü, müwajüngnü. Salüm thsaba amüwanung tsü bai ko, ihnü adrong rangcheh lile. Aikya, nü he, oh, hila la siking yonglang, athingdangnung du mahla, la siking la mahnung. Hilanü müdhere. Tange müre tade, cho, nü he, künyangre ko. Tsü müre ta ko salüm thsaba, amüwanung tsü, la siking yonglang mii züdunü, müsikyang, longkyangnü. Hütsüba amüwanung la, nünü satirü te, mahkhang shangrü te, ako nünü künyangrü te, cho, nü, müküpnü. Salüm thsaba, amüwanung tsü, apu abükyü müwajürere, hütsü nünü salüm thsacho, nü belanü müchochenge, salümnü minü müwajürübai. Tsingrangba-nü nü khyang hütsü cho lile. Shangrü tsüdi, sanü tsüdi, turü choyo yu, tsuzarü müwajünung ko chokehcholanung nünü choba tsü, tsuzarü chah khüdurele, ako ihnü yuchile. Tsuzarü te amütsa du yo nü akhi amüdhe müli, yocho münyi, akang ayung lang thsangnyang jürübai. Aya, nü müwajüsohnü, nü mükapnü, nü tsale ko, ako yoba. Turü khyang hütsüba, tase tsü jolirü thsachonü, tsuzarü te müsa, müsa, yu amütsa yo, chokehchola yu yo, ta chokehjüre. Tunüo khanglang Isaac-nü, atsudhre Jacob khyang, kuthsi ha, nü, tsi, ya, nü khyang tsi hi jüre hanü, hi khyang, cho, awa yo ku hi, nü khyang nü, Jacob, Isaac-nü, Jacob, awa yo tsi hi khyang, ku hütsü nü khyang, ali hai, hütsü doi lile, hütsü, Jacob nü khyang nü, apa ritsarü thsala, nokot, nokot nü, müjümado Isaac-nü. Tange Isaac-nü, tu nguchicho, ku müjü, hondaribi müjü, kuthsi müjü, ta aunü, Jacob chah nyümkehba. Ninglang yingki yingthsanü nü müwajüng. Arorüh khehlanü nü khümcho yobajüng. Nünü nguchicho apüm lanü pongro hiro lisong. Nü shümtsurü chinü müwajüng. Ako Isaac-nü Jacob khyang chokehjücho. Hütsüeko Jacob tsurü hütsütoi müwacho abi chahnü Israel tacho tsicho. Nü yu khunü nü shümtsurü nü yu khunü nührü shangrü müyangrü müwajünung. Petunü müwajüre ko, petunü, koro kuthsinü mah. Ihnü nü khyang jünung tusü mühle ta, abinü müwajüre. Abüdongba Jisu Khrista nengla tsuzarü khyang, amüwanung tsü hütsüta chokehjüng, Isaac-nü roh-i. Nünü, tsuzarü la mümüwajüba, chokehchola yula hitoi choba, alila li yobajü, kula thsa yobajü, kuthsi la crore adrong zakehbajü. Nü sobe, chokehchola la khüdube, nünü li yobajüba alila li, chongcha se, palam se, hütsüba chokehchola tsü tsunge mütsu khang tsirü baire. Hütsüeko chokehchola yu müli, ali ko tsangtsi kuthsi müli, amüwanung chokeh yobajüng, tsuzarü khyang, turü khyang amüwanung chokeh yobajüng, kurümrü khyang amüwanung chokeh yobajüng. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü yula tsü müwajünung, tronung, hütsüeko au atsati, atpa atsati, nü chah, tase kehle, nü pela, hiba amüwanung tsü khüdunü khüdu, kurüm kushi müwajütaba. Peter ko Johan nyünü, ije khehla, hondaribi tusü mühle. Tange Nazaretrü Jisu Khrista nenglanü nü yamüsung ko tsing ako yode jingjaba tsomüsu ya lede nengdang akyangba ngucho roh-i. Abüdongba Tsingrangba-nü Abraham te aparü müwajünung shulüm ihnü nü müthehchare ko yocho kyo. Nü aparü müwajünung shulüm tronung shulüm nü yobajüba nengdang ala anengse jüba. Nü yu khunü kurümrü müwajüng nü. Nü yu khunü aro lirü müwajüng nü. Nü yu khunü tsuzarü müwajüng nü. God bless you. Ako chonungba mütsi müku tasanü Abüdongba Jisu Khrista-nü hiba mungmung cho hi yu atsa Tsingrangba-nü nü müwajüng nü hiba mungmung amüwanung Abüdongba Jisu Khrista nengla ako ngunung la mütsa khyang nü ako hiba amüwanung Abüdongba te ihrü kukhinü se hita atsa nguchire he pü aroba mübünya anengse jüba nyümong tsü ihsanü mishanung e khüdunü yuchiko ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü ala müwajüng ihsa müjangnü yamüsunung. Ihsa müjangnü yamüsunung.